Nah, jadi kalau kami kecil-kecil dulu, kalau kami batuk, ya kan, oma kami tuh atau mama kami buat obat batuk dari bahan-bahan yang ada di rumah aja. Ya repot-repot dia mau beli ke apotek sana. Obatnya tuh cukup jeruk nipis sama kecap. Oke. Jadi kita potong dulu jeruk nipisnya sedikit. Nah, habis itu kasih kecap sesendok makan aja. Ini buat mama kami dulu, ya kan? Udah kasih perasaan jeruk nipis. Kalau batuk-batuk yang ringan, insya Allah udah pulang. Nah, jadi kacau sedikit. Ini namanya obat alami atau obat herbal. Bismillah. Mantap, sama-sama manis lah pokoknya. Kalau batuk-batuk ringan tuh nggak perlu buru-buru beli obat ke apotek dan lain sebagainya, cukup itu aja. Kalau orang tua kami dulu, entahlah kalau kalian ya, entah beda ya.